chuak nom ule Vawiin nun kong Hruaitu tan Isua Krista Khawvel Mamawh Dikna Tung Turin ti hi kan zirho le don anga hei ABC khom pui kan zo chi a kan thupuya Isua Krista Khawvel Mamawh ti kan manga karil ru amang angte kahan soi chun zom don ani Hebrai bung khat chang re le chang ku a hei hi kan mu a fa pachung chang thua ero chuan hei hi asoi ani o pathian ilal thut pha chu chatuanin a om turani Dikna lal tiang po chu iram lal tiang chu ani fel na chu ingai na a bo chiat na chu I huat kha lalpana thu mal som ro se amen kan rama hian midik le mirinom tam tak an oma nima sila midik lo le pamham te awang hian mitin te rin hlel na mitin kanin thlir tona chu chuan in ngai san ton lo na le in ei ton lo na bo ruak thalo siamin ponlang takin kanin bia a chungril tak taka in rington silawin lemchang nun hi anasa thei viawin a hriatani kan ram mason na natho le sarkar natho na reng renga sarkar malak na reng renga thildik lo atamawangin thilin nani turang ani phak theilawa engkim mai he afel hel deuh zel maya kan enari ji natlan na le resun ka thleng hianin harna dal thei thil fel tok lo hi a om zung mai ani engwange niang huai ti hi ril ruwa zo na lien taka om thin acha nani thei chu thutak Krista kannuna alalo wangani ti hi ni Johana chuan lali suwa hi thutak truth ani thu min hrila sitana ero chu dot pa father of liar ani thu asoi boka he thu hi ma te po kan soi to thin kha thutak Christian dot pa sitana chu thutak pathian thu mangin atne thin ani tharumin ani lo pathian thu mangin ane thin ani achan chu ama Isua Krista hi thutakani a sitana hi dot pa ni tlatawangin dot ne na man ro chu thudik ani tlatani diklo na le dot hi thil thumun rengani a kan nun kong ranga kan rin omlo chante kan diklo fo chante hi kan nuna dot pa sitana mun kan ken thin wang ani tlatani kan pok chu chu vena hian kan poma dikna le rin omna tungding tura kan mamo poimo ber chu pol anga forum dinemo a movement siam lamanilo kan nuna dot le diklo na do tu thutak Isua kan nuna kan neya kan nuna lal bera kan nei he kan nuna kan naltir ber he apoy mo em ani Khawvel hian Isua Krista hi ama mo ema Isua Krista tello chuan engkim hi abuaya a fel tak tak thei thin lo midik lo ten midik te andova an rap beta diklo na in kholai le office mun rangalu a suadang angarim nei ani velo wangin thup thei alo ni boxia heng te hi mesiro rel na ma a audit alani dona alalang chiang don ani chuwang chun voina hian chu hun chu kan na veng fenga thil diklo kan tureng hi a fel bik lova chuwangin kan nuna dikna nun puya dikna tungding zel turin Isua Krista nei tu kan ni a Christian akal tlang thei nun kan nei apoi mo em mani Hebrai tu chuan
pu chung chang thuwa ero chuan ti in lal Isua chung chang a soya o pathian ilal thut pha chu chatuani na om turani dikna lal tiang po chu iram lal tiang chu ani fel na chu ingai na a bo chip na chu I huat kha ti in pathianin fel na tiang nen fel na lal tiang nen Khawvel chunga ro la rel do na fel na chu pathianin ngai na Turin min ti a bo chip na chu lal pana huani atiani chuwang chuan pathian du zong le a huat zong kan thliar fel thein tur chuan Isu Krista kan nuna kan nei masaka ti chuan Isu Krista nei tu kan ni nakal tlanga dikna tung ding tura o chua tha tho a malatu kan ni apui mo em ani vanram chau thira Khawvel a hian ri om tur ringot hi kan tum tur ani biklawa vanram kan thlen ma pu a he Khawvel a hian vanram pathian ram in nge na le dikna le ro rel ne ina mun na chan na mun siam tura thei to kan chu he haring tu te ti turani ti vena hian I he thar liang o Isu Krista hi Khawvel mamo ani a kan mamo chan chu diklo na wanga Khawvel ri om tak laka hian dikna tung ding Turin ani lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu tukina hian ikhongai na wangin huntra kan nei le ta kan lo me he huna hian Isu Krista kan mamuani ti in ria a lalpa kan khotla nga te kan sasir na te kan sumdon na te kan surkar na tho na te kan ni tinona dikna nun pui tu le dikna tung ding tu ni tura ke ni ho hi nangin min bos sai kan du a iman ruata na min man the na Turin ke ma ni nu na hian dikna tung ding masang che chumia tan chuan Isu Krista kamamo ani ti ria a kan mamo dik tak inena ta dil na chang ria kan ni the nan min ran puyang che lali Isu Krista mingin kan dile amen.